Buenas gente, ¿cómo han estado? El día de hoy les traigo el doblaje latino de Kaoru Hana wa Rin Tosaku, o La Nobleza de las Flores. Sí, no vi en su momento este anime y menos sabía que lo habían grabado en Colombia, y la verdad el audio no me terminó de gustar, pero creo que tiene sus momentos. Pero sin más que decir, comenzamos. ¿Acaso ellos les hicieron algo? Si fue así, Mi familia es dueña de una pastelería y de vez en cuando los ayudo. No le he dicho a mis amigos que tenemos una pastelería. ¿Es verdad? Me comentó que había una clienta. ¿Pero qué es esto? ¿Alguien menor que yo quiere invitarme a un pastel? Soy Rintaro Sumo. Por lo general, no me interesa que mis compañeros digan cosas malas de Kikyo. Que estos dos institutos se desprecien siempre ha sido normal para mí. Pero con solo pensar que están hablando mal de ti, no me gusta. No lo soporto. Pero a la vez me da mucho miedo ponerte en peligro y mantengo la distancia. Es a mí a quien buscan, ¿no? Si vamos a hablar, podrían dejarlas ir primero, después de que se vayan. Con gusto los escucharé. Quiero saber más sobre Waguri. Mi nombre es Kaoru Waguri. ¡Oye! Yo te invito. Perdóname por haber salido corriendo. Por favor, acepta este pastel como disculpa. Debí haberte sorprendido, ¿no? Por lo de ayer. Cuando las personas están solas, no comen tanto, ¿verdad? Chidori y Kikyo no importa, porque es a ti a quien realmente quisiera llegar a conocer mejor. ¡Cielos! Tu disculpa repentina me tomó por sorpresa. Ese breve momento en la entrada, me di cuenta de la mala relación entre Chidori y Kikyo. Te he estado molestando, ¿verdad, Subaru? Le pediste a Rintaro que se alejara de mí por mi bien. ¿No es así, Subaru? Subaru, eres bondadosa. Discúlpame por preocuparte. Recordemos los viejos tiempos solo por hoy. Oye, Subaru, las barras sí que dan miedo cuando creces. Subaru, no me gusta. Lo que... Kaoruko, ¿quién es ese chico? Ya veo. Entonces puedes alejarte de Kaoruko para siempre. No quiero ver a alguien de Chidori cerca de ella. Es hora de irnos. No tenemos tiempo para tratar con gentuza como esta. Por eso quiero que se mantenga alejada en la biblioteca, solo por ser estudiantes de Chidori y sin ni siquiera conocerlos. Les dije cosas feas y los traté mal. Eso fue horrible de mi parte. Perdónenme. Lo siento mucho. Ya no aguanto más. ¡A las de Kikyo! ¡Me miraron con asco otra vez! ¡Ya lo sé! Pero hoy perdí la paciencia. Una y otra vez. ¿Qué les pasa? Además, yo no quería estudiar aquí en Chidori, ¿saben? Si no quieres que participemos en el festival, está bien. ¡Estudiaremos solo! Estoy muy celoso. No me agrada Kikyo, pero quiero una novia que me espere en la entrada. ¡Ah! Esto es malo, muy malo, mucho. ¿Cuántas horas al día voy a tener que estudiar? No puedo concentrarme por más de 10 minutos. ¿Acaso ya te olvidaste de lo que te pedimos hace un momento? En Kikyo no abunda la inteligencia. ¿Quién sabe? Piénsalo tú sola. En serio eres estúpida. Por cierto, ¿qué hay con tu color de cabello? Creí que en Kikyo eran estrictos. Bueno, tal vez sean permisivos con sus estudiantes. Ser rica y despreocupada debe ser bueno. Saben que Rintaro no confía en nosotros. Fue gracias a él que alguien como yo pudo encajar en Chidori. Quizás no lo escuchaste, pero Rintaro dijo que no quería decírnoslo. En lugar de restarle importancia como antes, nos hizo saber cómo se sentía por primera vez. Eso me hizo muy feliz. Al menos Rintaro no intentó esconder lo que sucedía. Además, no sabremos qué le ocurre si no le Y bueno, es aquí el video de hoy. No olvides suscribirte y dejar tu like. Dime qué piensas de este doblaje y nos vemos en un próximo video.